Joko dein. Hallo, Herdner. Hallo. Dagur í dag var ekkert eitthvað rosalega skemmtilegu svona videobloggalega og séð, sko. Klukkan fimm núna. Ég vaknaði klukkan hérna klukkan átta og var komin upp í vinnu svona níu leitið og var núna bara að já, klára bara svona alls konar verk sem snúast að mér sem ég bara með langaði að klára Núna ég á leiðinni sem sagt heim Anita heima við þetta og ég ætla að koma við á Subway við ætlum að fara að fá okkur eitthvað að borða sem sagt, ég átti að kaupa eitthvað einhvern bátata Anita ég bara hún sendið mér skilabóð hvað á að vera í honum ég man ekkert hvað á að vera í honum þannig ég hefur eiginlega bara verið svo gjáni með símann og segið hvað á að setja á bátinn Herðu, hérna ég ætla að byrja Anita að taka með hárið eftir kannski ef við tökum það upp og hérna Það vil ég sjá það hvernig hún fer að því að taka mér hausinn held ég að fara hérna Já, ég alltaf komin í Hafnarfjörð er að detta inn á Subway þannig að ég ætla að fara og kaupa eitthvað að borða handtúk þannig að Þetta kál Gúrku, paprik og tómat Herðu Þá hérna ég búinn að fara í á Subway Fór hérna í Hafnarfirðinum Ég veit ekki hvað það sést En hérna Já, núna ég bara á leiðinni heim með mat handa konunni Ætla að borða með konunni Svo ætla ég að fara og hérna henda mér biðanum að taka mér hausinn, snúða mér hausinn og svo ætla ég að henda mér í sturtu Svo ætla ég bara að hafa rosa kósi með konunni minni En við bara sjáumst það eftir Hæ, hvað segirðu? Herðu, Anita hún búin að taka upp hausinn Tók hvernig það sést einhvern veginn hérna Já, ég núna byrjaði að klippa vídeoið og hérna ætla bara að undirbúa næsta dag daginn á morgun Já Verða að viðurkenna þér svolítið þreytur með hérna eftir Subway-in þá hérna fórum við að horfa á Scary Movie myndirnar og ég sofnaði og Anita sofnaði þannig að já, klukkan hálf tólf núna þannig að ég ætla bara að drífa mig að henda þessu upp og fara að sofa ætla að reyna að vakna í fyrramáli þannig að segir bara góða nótt og sjáumst í fyrramáli